Кихон, кумитэ, ката, Александр Кочетов ячӗллӗ кадетсен шкулне ҫӳрекенсем ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне ӑнлантарма та, хусканусене кӑтартса пама та пултараҫҫӗ халӗ. Каратэ маҫтӑрӗсем кадетсене юман пек ҫирӗп пулма тата ҫамрӑкранах чыса упрама вӗрентсе хӑварчӗҫ. Ҫак ҫынсем урапа тапса хӑма татӑкне ҫураҫҫӗ, алӑпа кирпӗч ҫӗмӗреҫҫӗ, ҫӗҫӗрен те хӑрамаҫҫӗ. Ҫак ӑсталӑха алла илме чылай вӑхӑт кирлӗ, анчах кирек мӗнле ӗҫӗн те пуҫламӑшӗ пур. Кадетсен шкулӗнче вӗренекенсемшӗн пӗрремӗш урок пулчӗ ку. Вӗсем тӗрӗс сывлама тата ансат хусканусем тума вӗренчӗҫ. Киокусинкой каратэ кӗрешӗвӗн пӗр юхӑмӗ, чи йывӑрри теҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа та айккинче пӑхса тӑракансем куҫ илмесӗр маҫтӑр хусканӑвӗсене йӗрлеҫҫӗ. Занятия карате. Каратэ урокӗсем пире паттӑрлӑха тата харсӑрлӑха вӗрентеҫҫӗ. Пурнӑҫра та ку кирлӗ пулӗ. Мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗкрен вӗренни кайран пурнӑҫра ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Ҫавӑн пекех кашнин спортпа та туслӑ пулмалла тесе шутлатӑп. Хура пиҫиххи ҫыхас тесен ҫак ҫамрӑксен тата нумай-нумай ҫул вӗренмелле. Ҫапах та пӗрремӗш утӑм тунӑ. Ҫак уроксенче кадетсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма, вӑйсӑррисене хӳтӗлеме хӑнӑхса ҫитӗҫ тесе шантараҫҫӗ каратэ маҫтӑрӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Родион Архипов, Игорь Зверев.